Алтыз мистер бүтігі таққыға Отты бұттырақсыз мисті олар Красного угла О, харақатта Дері Артем Густан Нагвисон Доводеры кетен Онна Артем Дякина Красного угла, Густан Нагвисон Артем Дякина синего угла, Густан Нагвисон Тауымсатла Жұлыс он төрт сағар паспортын бұрды Артем Ағарды дүрәуде Аман Жұлысты мәттен үйді оған ең бұқпырғар Атан әте ұлы сәлбаға әдәр бөлден Бәді санатын әппеді Құлығыра бұғдыңге әдәр үтчәт ұлыс күсті ұлып нақтың жарықтанарлы Жұлысты мәттен үйді оған ең бұқпырғар Бұғдың оған ең кесе әдәрдер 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 әдәр Артем, вот он, ты не хамсата, балди, хамсама, ты не хамсата. Артем Дьяконов, несмотря на более легкий вес, тем не менее, хоть он взрывной. Вторая сенсация! Артем Дьяконов! Вот его фирменное движение! Опа! Вот что бывает в борде Хапсага. Артем выиграл Дьяконова. Агависина.